Сывлӑх енчен уйрӑмлӑхсем пур пулсан та пур ачан та пӗр пек аталанмалла, тивӗҫлӗ майсенче ӳссе ҫын пулмалла. Чирлисене пысӑк тимлӗх уйӑрни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Аслисем ачасене ыркӑмӑллӑх акципе килӗшӳллӗн авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта аутизм чирӗпе аптӑракансем валли ресурс класӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кун пек ятарлӑ пӳлӗм халиччен пӗр шкулта та пулман. Аталану тӗлӗшӗнчен кӑшт юлса пыракансене вара ыттисемпе тан вӗренме ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе фонд ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама тӗллевленипе укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Халӗ кунта кулленех ултӑ ача пӗлӳ илет. Пирӗн пурнӑҫра кашни ачан, кашни ҫыннӑн пӗрле пурӑнмалла. Пурин те пӗр условисем пулмалла, пурте вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнмалла. Ҫав тӗллевпе пирӗн шкулта ҫавӑн пек ресурс класӗ уҫнӑ. Вӗсем ачасемпе, ытти ачасемпе пӗрле аталанччӑр тесе вӗсене класс ҫумне списока та кӗртнӗ. Анчах та ӗнтӗ вӗсен хӑйсен кӗтесӗ пур, вӗсен хӑйсен учителӗсем пур. Ачасемпе ӗҫлеме вӗсене пур енлӗн пулӑшма класс ҫумне дефектолог, психолог, логопед ҫирӗплетнӗ. Тьюторсем вара кашни утӑмрах ҫумра. Коридора тухсан та, апатланма вӑхӑт ҫитсен те. Ресурс пӳлӗмӗ тӑватӑ пайран тӑрать. Вӗрентекен кӗтесӗ, ушкӑнпа тата уйрӑмшарӑн ӗҫлемелли вырӑн, вӗренӳрен канмалли лаптӑк. Аутизмпа аптӑракан ачасене ӑс пухма, аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур кунта. Вӗрентӳ пособийӗсем те ҫителӗклӗ. Ҫӗршывра, республикӑра ҫулсеренех ҫак ыркӑмӑллӑх акцине йӗркелесе пыракансем те центра ҫитсе курчӗҫ. Малтанах хамӑр ума пӗр-пӗр ӗҫ тума тӗллев лартатпӑр. Унтан пулӑшас кӑмӑллисене явӑҫтарса укҫа пухатпӑр. Ырӑ чӗреллӗ, йывӑрлӑха лекнисене алӑ пама хатӗррисем пирӗн хушӑра ҫав тери нумай. Пӗрлехи ӗҫ кӑтартӑвӗ те курӑмлӑ, палӑртрӗҫ хӑнасем. Пирӗн тӗп тӗллевӗмӗр ҫак ачасен аталанӑвне, пӗлӳ шайне тантӑшӗсеннипе танлаштарасси, ӳснӗҫемӗн вӗсене пӗр класа пӗрлештересси, тет Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкул директорӗ те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.